Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei John rui hymei theilayna paloumei gaychamv. John kabamv 19, karian 25 khou rui 27. Jisu ta cross khou thaengluaimei. Cross daeng khou ding bammei guay kiu Jisu pui khatni kasuanrei Clopas now Mary khatni Mary Magdalene khwan e. Kapui khatni kamei nzianmei ziap tei kadaeng khou ding bammei ta how lana, Ntumei, kamei hei nang na the, twna Jisu rui kapui khou sa the. Mi hei nang pui the, twna kamei rui nzianmei ziap khou tei ni sa the. Mi khung ding khou tei rui kamei rui Mary ta kakai thangc nduangc tat kan the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nzian diangmei asei kaina guay thiu. Asei September tingchak 15 khou aniu guay ruina ngiak bammei tuang feast hei Our Lady of Sorrows, aniu pui nthanmei nchangmei Mariam kazaeng simei ta aniu ruina ningtow kaluai dat pi tuang e. Dala nungc tei aniu guay ruina neihla daihmei tuang feast, cross ruina rih ngamloumei tuang cross ta kati kahym dauhmei cross ngamv ta aniu ruina thayloumei khatni laaloumei ta aniu ruina ngaklou kan the, the exaltation of the cross. Tiki sei thu Our Lady of Sorrows sa e. Lady of Sorrows, aniu pui Mary hei kazaeng simei pui, khatni kalung niam gayna Ravguangc lat nkingna Ravguangc rui chwnmei khou taanvmei pui ta aniu ruina matat pi tuang e. Aniu guay tuang phuamling khou neihlamei tuang feast mpeyna nai e. Kum bam khwan sini, neihlamei tuang feast khou, ryanramei tuang feast, ngakmei tuang feast aniu khang dinmei thu aniu panty khou neihlamei ganv nai e. Akhatni ryanramei ganv nai e. Neihlamei ganv khou ni, ryanramei ganv khou ni, kadai swna ryanramei ganv khou, swnuhmei ganv khou, mi dui kaimei ganv khou, aniu rui taanv bammei rui bammei guay hei guang tang makmei kaganv khou aniu pui Mary kumna lungning zaengna akhaeng thayna bam khang aniu ta kabai pi tuang e. Kummei zaeng khou rui reymei tuang ryanramei tei Bible khou hylou kumna prophecy of Simeon. Simeon ruina aniu pui Mary tei hei dinc kasuakloumei. Kaniw guay ruina Joseph khatni Mary, Jesus kaniw guay kanthumh ruina Jerusalem ravkai khou guang bi ganv khou tei, neihla bi ganv de hei guay khou tei kum khwan sini, Kanac Mpouh Jisu alau tei pualena suaihiamloumei tang kapui Mary khou sa kum kumna, nang lung khou baengsaeng ra ruat puni salou e. Hei rui dinmei thu kalung khou hei ryanramei mpeyna guang puni the, kanac zaeng khang rui twna kamei hei ryanra cham puni the twmei dinc kasuaklou kan tuang e. Kaneimei khou aniu pui Mary khatni Joseph khatni Jisu alau kaniw guay ganv thumh Egypt thangc paktanmei ta aniu ruina ningtow dat pi tuang e. Aniu pui Mary na pualoumei tang, na ta saluai khang zauczihmei nunc rui phu bam the twna Joseph mang khou ndauhloumei tang, kamei ryanra di khwan sini, na tei puan zingbangc thangc pak ta kanmei ta aniu ta tiningtowlou e. Mei rui dinmei thu, Ravguangc lat tei kaganv kathuic nthanmei Nazareth kaikhunc hei nking e. Heikumbi zaeng khou rui alau tei tei gaklou khang, alau ta gulou khang, ryanramei ganv khou, katuakmei ganv khou ntinduammei guang sini Ravguangc khwan nkingna Egypt thangc ta lana aniu mbaanv ta guloumeipu ta kaniw guay ruina, kananei ruina gaklou khang twna pakdu ta kan tuang e. Mi ruina aniu khang dinmei thu, aniu ni Ravguangc khwan nkingna, Ravguangc rui samei tei taanv kho twna karian pi tuang the. Kathumhmei zaengsimei, alau Jisu ravkai khou maloumei. Alau Jisu ravkai khou maloumei hei mpeyna khang zaengsi pi tuang e, kapui kapu swmei khang thu. Tabui zaeng khou rui cho ta puipu khang hei ryanramei tak mak ge. Na guay hei tabui tuang sw puni cho twmei tei lungcgaymei rui padik ge. Maansei swmei kaikhunc, maanseina swmei kaikhunc hei kaniw guay model swna nthanmei kaikhunc lungc bam khwan sini, alau Jisu tei Ravguangc rui chwnmei theilayna kapu kai khou bam du kanmei ganv khou, kapui kapu tei lungcgayna phu e, zaengni thumh tang phu tow dat kan e, ryanrana lungcgayna phumei tang phu tow kan e. Aniu khang dinmei thu, Ravguangc rui chwnmei khou aniu ni taanv kho. Zauzian thaymeipui Mary kumna, kaikhunhmeipui swna kamei ruina aniu guayna khang kalum khalou bammeipui kumna, aniu ni model khat swna Ravguangc rui chwnmei khou taanv kho twna aniu khang karian pi tuang e. Padeihmei zaengsimei, Mary ruina Jisu Khrista Cross puanna Calvary zaengnuan khou tat bam khou saw riumei. Kapui ruina adih zaengsi kan tu cho twmei tei aniu khou tithaylou e, mikdui rui luan bammei mik ta zauclou khou, kana tei hei, puan pamloumei na tei hei, taw thu katham kasilouna, kazaeng sina makna cross phungc ngam makna, kakhang ryanrana tat bammei na mpouh tei ariu bi ganv khou kalung khou charynna tuang nrit kan tu cho, khatni zaengsi kan tu cho, ki kalung khou thu ravsuai nai e. Poubauhmei nang rui ningmei sw kandiu twna kalum e. Aniu ni, aniu pui Meri kumna ganv kathuicna khou lwmtan tanna Ravguangc khou hei suai makna, Ravguangc rui kaganv gaymei chwnmei khou zaylou puni de twna bam khang kalum khou, panguhmei, Jisu Khrista cross khou theiloumei. Aniu pui Meri tei hei, baanchara Gabriel rui, na mpouh puan puni the, kapumc rui puni the kaidauhmei ganv khou hei, aniu pui Meri na sa kan e, ai hei twna di hei cho, ai hei nganv ta thaymei hei twna samei ganv khou tei, kamei rui Calvary khou ni tabui swna sa kan tu cho, ana mpouh diki kumna, kana ana ta hei tabui zaeng rui swluai bam tu cho twna kamei sa bam da khou ni nuh e. Ana mpouh de kamei tabui zaeng rui kata swluai bam tu cho twna kamei kap kakamna bam khwang e. Aniu khang dinclou e. Aniu nthanmeipui Meri hei Ravguangc rui chwnmei khou taanvmei na hamh makmei, maansei rui kakhanhmei tei, akhatni kamei ruina lungc guang kanmei runri khou tei Ravguangc baanc khou tiilou e twmei tei aniu khou tithaymei tuang e. Charukmei khou aniu makumhmei kang khou, Jisu Khrista ta cross khou thaengluailoumei tang, lay kei dat lana, kaphou tei hei kamei rinzianmei kapam khou pamlouna, kamei kap bammei ta aniu rui ningtow e. Kapam khou pamlouna, Jisu Khrista rui cross khou kauna bammei lat, Ravguangc, Ravguangc, tabui zaeng khou rui nang ata galou tu cho twna kap bammei tei kumna kamei ni kap bam khwang e. Zian makna cho, kana mpouh, Bethlehem khou kaphey kabaanv khang sini makna, ryanrana lungsina pualoumeipu, tau thu cross khou lay kei dat lana, kakhang pheybaanv sina makna bammei ta zauclouna, meic na mpouh hei kandih khou guangmei hei kapi ban banlou khang si mak ge. Kumna theic kei bi ganv khou ni kakhang pheybaanv sina gaymei tiilou mak ding e. Aniu pui Meri ta kakhanh khou, kamei hei Ravguangc rui tiiloumei kaguay tei hei machwnna, rigunna, lwmna bammei pui e. Chaneimei, nthanmei Jisu Khrista pumc tei hei, kaphou tei hei tarou khou nziloumei. Jisu Khrista hei kapi ban keylou khang mak ge twna samei tei kumna, kakhang tarou sin mak ge, ganv khatna rui sin chaulou mak ge tiki marammei tarou ta pou lana, kaphou tei hei nzilou khang, katarou khang kasiamhlou khwan e. Heikumna Jisu Khrista tei hei kaphou nzi kei bi ganv khou kapui Meri ruina kapna, kalungning khou khatni kalung nritna bam e. Tabui cho tiki kamei rinzianmei, pampuatloumei na mpouh tei hei tau thu ravkham tau rui mbangna lou puni the twmei tei kamei kazaeng si khwan e. Kamei ruina kazaeng si bam khwan sini, zaeng nei khat thu Ravguangc rui ramh gaymei tii guang nam de kamei machun e. Ravguangc guangcdic khang hei kamei taanv tan makmei kumna, kana le lungning khatna gunna, lung gunna, machunna, kandihmei ta gulou khang rui ta kamei ni taanv tan cham e twna aniu khou dinclou e. Mei tuang feast ta ningtowmei, Meri zaengsimeipuimei ta aniu ningtowmei ganv khou, aniu rana ni ningtow khou, aniu panty lungc bammei panty chaenglang khou ryanramei dam peyna nai e. Ryanramei dam kaguayna khou hei, aniu ni Jisu Khrista tuang ram ryanra khou tei kachamhlou khou, aniu lwmmei, rigunmei khatni nzianmei khou tanna bam khang, heikum bi zaeng khou ruina aniu ni nuan taanv dat taanv datna bammei thei, Jisu Khrista ta cross khou hian dat hian dat bam tuang e twni sa e nthanmei nunc ruina. Kum bi zaeng khou ruina nuan taanv de thei cross khou hianlou the, kum bi thei aniu pui Meri ta ni tizaeng silou e. Aniu pui nthanmeipui Meri ta ni tizaeng si mak khang, khatni Jisu Khrista ta ni cross khou tihian dat tan mak khang aniu sei tuang Feast Our Lady of Sorrow khou ruina aniu ta kabaipui tuang e. Kingna bammei kaguay khang Ravguangc rui diu gay mang gaymei Akhatni ryanramei guangmei ganv khou, Ravguangc khou lwm tipmei lungning tiilou diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.